Selalu nak. Jadi di perjongjongan nami di Bagasatikion akas subawotohon tuhamu apalah pemboru nami. Betul loh. Namar julu sian hula-hula namar kinodohon. Namar duahon dua bob siap punguan bulut sekitar nak. Bima jolok molo tulang titim marako ono boy manon na tuan non ni lawak kakon. Jadi suang-suangoni nang siap kilowatt. Jadi ada orang so ubasa tahtaku amang baru lek kamu partikian memang nga larut malam. Alai di Bagasatikion atas nama penguan perlu pasar toko hata maulate tu penguan nami manang pumata nadong di kilopan. Jadi molo hubereng nakaning di hari tahun naros yang punguan kilometer opat lasier rohakku dang tagam rohakku mungkin diberi kamu rasa lilingon jala pelajaran mau dihami na adong punguan di bunuton memang wajar doi ikon masih jara-jara mula hami diberi kamu do olodo si batang meseda bolanau alai hubereng di harat kamuna di harat dia muna di Bagasatikion dang nama bereng ido kamu habe na tohoro tutu hita si sada ulaun baik dia kalas ni roha baik habuk ni roha pamaliate ma si basatokku tuhamu tunguan kilometer opat termasuk manuanya ka pengurus BBH nameng gerakon katuham nama masuk-masuk hita tu hari namang iut Mati betul. jadi di son saat mahata tu kamu tu amang boronami alalai ada orang sohu basahat perjolongan hata siang hula-hula namar kidodohon jadi di naroha asa apala tekas patuduh kamu majonian na boronami yang ngasa dari manipaka kami di son sehulului nak kain terida alala terhutan do akan nauli do akan na boronami mang na ito nami ontos alani jadi dia mana sih dah? Gak betul lah. Tu som mahu amang bapak si Chandra baru situ orang. Nioma baru muna mang di hula-hula na Martino dohon bapak si Chandra baru situ orang. Na jolo di sodo na sida marhuta. Alai ala na mangararak do mangaluliak ka nalomaki. Ibatam mana sida rajanan. Sido do tim. Mau lihat tema amang borku na berju. Nga di patadaw kamu tutu ima apala amang borunami do na borunami jadi ido tutu dia amang borunami na borunami ba horas mahita di perjumpangan tadi Bagasatikion memang mungkin melalui hamudora pas satu tu lenami Pak Roy di nalaman obot hula-hula muna di son jadi retado tong hula-hula muna nadong dison mandogoti ulaon ni berenami di Bagasatikion. Nah tapi diberi kamu memang imaharoa gabina gani donaeng lek di sisu deh. Jadi marpungu madison. Alani las marohamuna nabaru doang baruda daum mahami laka ula muna. Jadi molo petung naik si pasaton nami imatu yanak komuna berenami batong malas rohamuna nabaruda ang baruda. Jadi ima diamu berenami. Pahopun naman di heronokku, kalau siya po natura. Siya na, siya hula-hula na martido doon. Jadi, jepit na marunokku. Bere lang oh ito, bere, okay, bere ma. Jadi, kalau nito, si ronokku. Nga masay gudak, terlumubi, siya tonga-tonga ni guriyay, dibigi hamunak kaning. Akahatapuda si paingot. Ba, Jakob badan do tadimu namay. Unang gawi masuk siang kuping kanan keluar siang kuping kiri iko para dede muna me agia waktu tu tujuan adon gawi keluarga si biro kamu gawi keluarga na gawi bari talas ni roha na totong bigun nami akahami ulah-ulah muna nakatulang monda bereda so ini nang ulu tu dah aju berekor setidak na mungkin ngedek dahulu sifatnya mang masuk dia oke tulang lang ayo mau buat tong notik kotik nah jelas aju berekoda termasuk darah muda kental lo bensul di berekor kade buruda kosro aku
Jadi majolo sian hula-hula na Martino Dohon. Jadi siang tungguan ma leku do ibatukku. Le itu di bulan salbu rodo hamu tutu teman-teman ibu tak ima napasahaton akka gokom manang undangan marhidi di bulan tadi bagas saderion alani matu itu di lasro hamu nai bahita pe nasabumuan di bagas tikion balas dotong rohanami bang gian matutu ba di lasro hatta di bagas tikion dari manotong may naura di liling nak jadi di son adong songon ulus di patwa siat tong-tongan di pumuatah jala memang ido olan ulus odo natapatu pa ido kesepakatan di tong-tongan di pumuatah jadi di pasar tayo manotu beri nami ba holano balas maroha muna tong dawe dai lai dai to dah gabe itulah akhir mama tujuan narion lem sadahita di tong-tongan di pumuatah buhina mangulaun diak ka ulaun las niroa do aka ulaun na maragami buti mahatasan tong-tongan di pumuat kuman adong di sini bunuton babi nasa matu langsung matu na tutup terluwa dihita korong de hula-hula siang gijang sak tutor ada kebetulan akin masih sadar hata hita ke maulada ma dihita ala yang dorang suhu pasahan akan hata nauli hata ladingkan ala kebetulan adong donison apalah tulang takas mangido tunasiga sari per nasia jo poda sawote pala tu per nayate nauli tu nauli maulati madu tu buat dengan bahasa madu prihani apalah tulang manakas mahani omma bereng maharoroni tulangmu. Oh, lu tulang. Kuni mereka nahani tulang muna. Naro. Jadi umat itu. Umat itu. Pak Gogo mah tulang saya tangi beremi. Jadi omah apa nih tulang bere rujuk mah kamu keluarga langsung keluarga benar. Jadi sama nama dokter kamu karena kamu tanggung jawab di orang tua bilang tanggung jawab di orang tua bilang. Jadi nah bertikari setir jadi kamu nama si Tirun yang dimuna kamu nama si Tirun obat mahamu yang berharam Allah homat itu sedulur ni angin molodang tikos tunggu pak angin penon semua itu mulu boy bereng ma bapa bapa naik dalam mulu boy unang manian adong ajit ni rohani ajit beko rohani bapa itu ulu tilakan ni alana bereng ma bapa itu molo sangat yang ciki bodoh rohani bapa yang bagian lagi itu kamu di pasu-pasu itu rumah kamu marana marbo rumah. Amin tulang. Mau lihat mani bungatta, mau lihat manang diduhatta. Amang baru disondo kami akka hula-hula muna. Bolo tulang. Ima nalaw mabuan. Tangi yang tua mata di bata.
Anggiat di kang iut tuan tadi bata nomor tua di bata. Tangyak tasalhut na. Marhita di bagasan ulot tadi bagasan sadaryo. Asa tong dapat apa sepasu amu nak karajan emang buru. Tarlu mau beri kudu buru kuate. Mantap itu lah. Di sonro rohami. Orang ni hula-hula muna siang kijang sak tutor. Tarlu mau beri hani songon tulak hula-hula muna si jalo titin barang. Lau mabuan, lau pasahaton, ulos si toro rabu. Atau anggiat mak marite ulos na pasahatan ni, ulos na gajang, saya gajang mak umur dia muna saluna raja dia umurna. Itu tulang. Si toro rabu, toro maribu nak kapor para muna to karena mangiu. Asa to tong di bagasan jamin pas diruai dah salun. Amin. Atau molo tumpe, tu berenani. Do tu baru nani upasatani nang sini mahita dapat tahu jadi naul malai dilai kur iwatku songon hakannya dia dua nama do lai itu asal do hati tugu ni lobu aduh haluka tutung di horbo nang malai kur iwatku saur batua di pairing pahopu satu nomor ini satu nomor norote soni mana diberi kur boruku duksahatan do kupasatan urus na gajang urus to rabu yang kada mengulusi tuti muna amatan amar tua di batado alain mengulusi badan do tuti badan muna ami ma siang horong ni hula-hula muna alani pastor hana mi ditang yang nani do matan amar tua di bata asa tu wala tu wasikori dulu di purbatua tuan anak mahamuno tu waboro donga muna mai sarmadu bila tikut kusur majulun tapia tu dia mahamu mangalaka kusima tong dapotan akapar saudara. Saat sulu saat buat saya digas. Saat mau berkaulota, udah dalingkan di bawah satikon. Saat main databian, saat mana kepar horasa. Silo ko di pahami raja nang boro. Gabi majalah horas mau lihat tema dirajai tulang naburju. Di partikianon akahata pasuat dohok silua ni rajai tulangian not tu pahopungu tu borumu tu gelengmu. Raja nami takas doi diberi kami anggia mamartinani amata debata asa gabi sahak maitu apuan ni geleng nami geleng ta burumuna pahopumu dohok yanakon nami raja nami di parjong-jong amunaon nalau pasato silua nilas nerohamunai hamu tu geleng tawon raja nami di somber sata bihami tu rajai mangidu sangat tu rajai pagilo nami nian raja nami molodung sipul annon rajai pasahaton silua aka holong tu geleng taon las di si mahami raja nami pasahaton uhum sobanami tu rajai namangido dohami sangat tu rajai moda di mana dua hor raja nami takas doi di uhum do ada ni habatakon ni molo hamuna hula-hula nami situ mora asa annon duk siko annon aka silua ni rajai tubuhamu maraja nami molo anak dohok parwamen nami tu tongani bagas nami do di mahami raja nami pasal kami matu